rencontre. Depuis que triste, hélas, sans force et sans défense, j'ai fini d'effayer les roses de l'enfance, et que je sens grandir en ces tons éclatants, sur mon front la couronne ardente du printemps. Puis que la jeunesse orgueilleuse et ravie entr'ouvrit devant moi les portes de la vie, j'attendais celui-là qui devait être un jour mon divin compagnon et m'apprendre l'amour. Ainsi que les troupeaux cherchent l'herbe fleurie, comme la source cherche un lit dans la prairie, comme l'oiseau frileux et la biche aux abois cherche la profondeur odorante des bois, comme le matelot cherche l'onde apaisée, comme le lys fragile appelle la rosée. Ainsi je te cherchais, toi qui devais m'aimer, ou toi pour qui mon âme aime se consumer. Partout je t'ai cherché, partout ma voix démente t'a crié dans l'espoir de ma jeunesse aimante. Chaque fois mes bras s'ouvraient pour te saisir, mais rien ne répondait à mon jeune désir. Nul coteau, nul vallon, nul champ et nulle cime ne m'apportait l'écho de ta lèvre sublime, et les yeux pleins de pleurs, sans espoir désormais. Las, j'avais fermé mon âme pour jamais. Or, un beau soir, c'était un de ces soirs d'automne, dont la sombre splendeur nous charme et nous étonne. Vers moi tu vins avec des larmes dans la voix, courbé sous le fardeau des rêves d'autrefois, posant sur moi tes yeux tout remplis de tendresse. Tu murmuras avec un geste de caresse, d'un regard où tremblait la joie et le souci. C'est moi que vous cherchez, je vous cherchais aussi. Envolés, nous irons parfois, quand la brise ridera le flot hasardeux sur la mer langoureuse et grise. Nous irons naviguer tous deux vers le lointain si bleu, si large. Nous filerons par les beaux jours, nous apprêterons pour le large la nacelle de nos amours. Son beau pré sera fait d'aurore, sa coque faite de soleil, et ses mâts faits des rocs que d'or, le couchant brillant et vermeil. Nous taillerons voile et misaine dans l'or de matin parfumé, et nous aurons pour capitaine notre rêve, ô mon bien-aimé, notre rêve, notre beau rêve. Oiseau de lumière et de feu, qui va, qui monte, qui s'élève, et veut se rapprocher de Dieu. Nous mousserons les étoiles, les feux follets gais et vifs, viendront souffler dedans nos voiles, et nous guider dans les récifs. Les majestueuses sirènes, beaux corps secoués de frissons, par les nuits douces et sereines, nous charmerons de leurs chansons, cherchant les beautés éternelles, et loin de tout rivage humain, nous vaguerons, et nos prunelles ne verront plus aucun chemin. Que nous importera la terre, surtout que nous importera la vie humaine et son mystère, puisque l'amour nous suffira, et de notre amour, bien suprême, tout l'univers sera jaloux. Nos lèvres rediront « Je t'aime ». Les vagues diront
Aimons-nous. Pour charmer notre âme farouche, rien ne vaudra nos entretiens. Tes tendres baisers sur ma bouche, et mes regards au fond des tiens. Et je ne veux pour toute ivresse, pour toute lumière en mes cieux, que la flamme de ta tendresse, et que l'étoile de tes yeux. Près de l'eau. Si tu le veux aussi, nous vivrons près du fleuve, tout en ayant auprès de nous la terre neuve. Le fleuve remuant, à l'épaisse toison, mettra sa grâce autour de notre humble maison. La mer des flots viendra battre la mer des gerbes. La barque du pêcheur glissera dans les herbes, et les vents mêleront aux acres goémons les agrestes senteurs des plaines et des monts. Toujours quelque vaisseau tremblera sur les ondes. Des sombres loups marins, les troupes vagabondes, errant de pic en pic, de rocher en rocher, viendront subitement plonger, trébucher, faisant de grands sillons que le soleil éclaire, et ce bruit de poids lourds qui tombent dans l'eau claire. De l'eau partout, de la limpidité, l'alouette qui passe en son vol argenté, le blanc vaisseau rouvrant tout doucement son aile, et sous nos yeux toujours cette mer éternelle, sœur de tous les désirs, sœur de tous les amours, viendra chanter toujours, viendra pleurer toujours. Mouettes, goélands, aigles et goélettes, radieuse blancheur, tremblante silhouette, tout ce qui vibre, tout ce qui monte et luit, tout ce qui fait le jour dans notre obscure nuit, flot, non, plein de déçus où nos rêves vont paître, tout cela deviendra notre vie et notre être, et notre esprit conquis, vigoureux et mouvant, large comme le flot, souple comme le vent, toujours prête à monter comme les hirondelles, aura de fiers envols, des frissonnements d'ailes, des soupirs, des élans vifs et capricieux, de grands tressaillements vers la beauté des cieux, et nos âmes seront radieuses et blanches, comme un jeune printemps qui rit parmi les branches. Retour. Mais nous nous lasserons bien vite des flots bleus, dont les plis sont toujours méchants et ténébreux. Quand notre barque, hélas, prise dans la tourmente, en proie aux durs assauts d'une brise démente, triste, désemparée seule au sein des flots, sera jetée au bord des sauvages îlots. Alors, quittant nos mains et repliant nos voiles, comme un aigle lassé délaissant les étoiles, alors nous songerons à notre humble maison, dont la pâle lueur scintille à l'horizon. Nous quitterons bien vite et sans regret le large, où les sirènes vont danser près de la barge, pour prendre les marins dans l'or de leurs cheveux. Nous fuirons plutôt le large, si tu veux. Les femmes ont toujours redouté les sirènes, déployant devant toi leur grâce souveraine, rude comme le flot et douce,
tour à tour, elle pourrait, hélas, me voler ton amour. Elle pourrait me prendre, ô bien-aimé, ton âme, dans la vague dorée où leurs rêves s'enflamment. Elle pourrait, avec les plus beaux de leurs chants, te bercer dans l'or pâle et tiède des couchants, et dans l'antre secret de la mer Calmélis, elle pourrait, un soir, t'emporter comme Ulysse. Tu serais prisonnier de leur grâce longtemps. Peut-être, comme Ulysse, y serais-tu 20 ans. Captif des noirs filets dont la nuit s'enveloppe, tu ne pourrais fuir. Et, comme Pénélope, j'attendrai nuit et jour le retour de l'absent, en proie au deuil affreux, pleurant et languissant, comme une tige qui ne voit plus la lumière, dédaigneuse des lieux dont je fus coutumière, ne pouvant découvrir dans l'épaisseur des bois, dans les prés, dans les lacs, dans l'aube aux mille voix, rien qui puisse allégir le poids de mes alarmes, et rien pour apaiser le torrent de mes larmes. Comme un couple d'oiseaux qui revient à son nid, nous comprendrons enfin le bonheur infini, d'un coin familier où l'âme se retrempe, et d'un front où luit la douceur de la lampe. Nous saurons que l'amour vit loin de l'œil railleur, que c'est ce qu'il existe encore de meilleur, d'avoir des jours pétris de beauté solitaire, d'entendre palpiter le souffle de la terre, de vivre dans la paix du foyer, doucement, et d'y vieillir à deux, côte à côte, en s'aimant. Au fond des bois, la maison veille, elle semble en prière, mais le soir naît, au fond de la bruyère, des bruits joyeux s'élèvent tour à tour, la nuit répand son grand frisson d'amour, le rossignol reprend sa chansonnette, qui, dans les airs, monte sereine et nette. Resterons-nous enfermés sous les toits, quand les oiseaux chantent au fond des bois? Les bois touffus ont une âme mouvante, qui réfléchit dans l'onde captivante d'un lac désert enveloppé de soir. Les champs fleuris sont comme un encensoir. Viens, dans la nuit pleine de paix féconde, nos cœurs seront plus larges que le monde et renaîtront dans l'orgueil d'autrefois, car les oiseaux chantent au fond des bois. Viens, allons voir au sein du bois champêtre les lieux secrets où les chevreuils vont paître, et, dans le fond de la sombre forêt, cette éclaircie où la lune apparaît. Sur les coteaux qu'un feu lointain irise, allons marcher tous deux dans la nuit grise, et que tes doigts s'enlacent à mes doigts, car les oiseaux chantent au fond des bois. Que le ciel est pur, la brise tiède, que ce doux chant, que ce concert m'obsède. Comme l'amour vit et grandit en moi, c'est Dieu qui fit les bois pour notre émoi, pour l'orgueil que le rêveur éprouve, car tu sais bien, chère âme, que je trouve tes yeux plus beaux et plus douce ta voix, quand les oiseaux chantent au fond des bois.
solitude, avant d'être courbés sous l'épreuve et les ans, nous irons demeurer plus près des paysans, pour y vivre comme eux d'une simple existence. Toi, recherchant un air, moi cueillant une stance. Le gai matin atteindra le bout de nos crayons, et nos jours seront faits d'aube et de rayons. Nous vivrons dans la paix d'une verte campagne, ayant toujours la blonde aurore pour compagne. Nous marcherons tous deux dans l'herbe des vallons, et sans savoir jusqu'où ni pourquoi nous allons, nous irons, enlacés rêveurs dans la plaine, moissonneurs des beautés dont la nature est pleine, retrouvant dans l'azur du matin triomphant notre jeune candeur et notre âme d'enfant. Nous irons doucement pas à pas sur la mousse, épiant le ruisseau qui s'ébat et qui mousse, le lièvre qui bondit au sein du bois profond, et l'enchevêtrement mystérieux que font, dans un dessin de brume et de gaz légère, le lierre frileux et les blondes fougères. Puis quand, lassé de toutes ces éclosions, l'esprit chargé d'éclairs, l'œil plein de visions, nous rentrerons avec tout le ciel bleu dans l'âme, ivres des dons divins que la terre proclame, rajeunis et joyeux comme un jeune printemps, qui teint les arbres morts de ses tons éclatants. Nous pourrons de nouveau connaître cette joie, de voir dans l'or des blés le soleil qui se noie, et d'entendre, du seuil où l'on aime à s'asseoir, la cloche des troupeaux qui tintent dans le soir. Repos, afin que doucement notre âme se modèle sur l'oiseau qui parcourt l'espace à tire-d'aile et qui, lançant toujours plus haut son noble vol, ne vient qu'avec regret se poser sur le sol, afin que la pensée en nous deux soit pareille au bateau rayonnant qui dès l'aube appareille et va se perdre au sein du flot torrentiel, si bien qu'on le prendrait pour un lambeau du ciel. Nous choisirons, et toi habillé de lumière, où brille cette douce lampe de fermière, phare mystérieux qui, fidèle, lui, sur l'océan des blés torturé par la nuit, nos yeux verront toujours les mêmes paysages, et nous connaîtrons bien les rustiques visages des habitants voisins devenus nos amis. Et lorsque nous serons pour toujours endormis, tombés comme un fruit mûr du sein de l'arbre tombe, insensibles, muets au fond de notre tombe, nous ne serons pourtant pas morts complètement, car les petits oiseaux chanteront doucement, et sur nos fronts ayant la majesté des marbres, les brises, apportant la musique des arbres, secourant de leurs mains légères les senteurs, des bosquets reverdis et des moissons en fleurs. Consolation. J'avais rêvé de faire une œuvre de poète, une œuvre remarquable en tout et si parfaite.
que l'univers entier eût été réjoui, et de me lire fût resté comme ébloui. J'aurais voulu trouver des mots pour la souffrance, pour toutes les douleurs exaltées et l'espérance, chanter l'amour heureux qui gazouille et qui rit, l'adolescent qui croit, le vieillard qui sourit. Je rêvais d'un beau livre aux pages immortelles, pour chanter mon pays, un livre aux pages telles que les morts, sommeillant sous la lierre noircie, du fond de leur tombeau m'auraient crié « Merci ». J'ai rêvé de la gloire, elle n'est pas venue, et je reste pour elle une triste inconnue. Mais je ne pleure pas le rêve s'il a fui. Tous les trésors humains sont dans un mot de lui. Mon âme est une sœur ardente de mon âme, et ma pensée à toute heure du jour l'acclame. Une main invisible unit notre destin. Nos regards entrevoient la même bulle au teint. Nulle tertiaire à Dieu, nulle page d'un livre n'égale les instants que Dieu nous donne à vivre. Son langage est plus doux que la langue des dieux, et les rythmes rêvés sont écrits dans ses yeux. Une humble maisonnette. Le bonheur ne veut pas d'un brillant étalage, d'un luxe épanoui sous des charmes divers. Il ne veut que la paix à l'ombre d'un village, une humble maisonnette au sein des arbres verts. Et il ne lui faut qu'un peu de mousse, d'herbe tendre, qu'un vol d'oiseaux rayant le nuage argenté. Il ne lui faut qu'un soir bien pur laissant entendre le pas des bœufs qui vont avec sérénité. Le bonheur n'est pas fait de bruits et de paroles, mais du silence qui vit dans un cœur craintif. Il est dans le parfum des sauvages corolles qui s'ouvrent dans le soir odorant et plaintif. Avant d'être tous deux, hélas, vaincus par l'âge, tremblant comme la feuille en proie aux durs hivers. Si tu veux, nous aurons l'ombre d'un village, une humble maisonnette au sein des arbres verts. Nous vivrons loin de tout, loin du monde si fourbe, attendant sans faillir un paisible trépas. Notre chemin sera frais et vert, une courbe du passant indiscret détournera les pas. La route ira fuyant sous d'épaisses ramures, teinte de sang et d'or par le couchant vermeil, et le jour ruisselant de feu et de murmures mettra sur notre toit des bouquets de soleil. Ah, que cette existence à deux nous sera douce, que calmes s'enfuiront les saisons et les jours, semblables au ruisseau qui coule sous la mousse, qui ne change jamais et gazouille toujours. Et ceux qui veulent voir où le bonheur se gîte, où sont les nids humains à l'abri des revers, chercheront, loin des lieux où le monde s'agite, une humble maisonnette au sein des arbres verts. Réconfort,
puisque l'été se meurt si tôt, puisque les roses, malgré tant de beauté, vivent si peu de temps, puisque l'hiver revient tuer toutes ces choses, pourquoi donc, ô Seigneur, avoir fait le printemps? Puisqu'il est des hauteurs où nul ne peut atteindre, que le vide reprend les rires et les sons, puisque l'écho dans le fond des nuits va s'éteindre, pourquoi donc, ô Seigneur, avoir fait des chansons? Pourquoi tous ces désirs? Pourquoi toutes ces fièvres, ces rêves, ces langueurs toujours inapaisées? Puisque le feu se meurt si vite sur les lèvres, pourquoi donc, ô Seigneur, avoir fait les baisers? Mais pour que notre cœur s'arrache de la terre et, regardant le ciel avec sérénité, sache qu'il est ailleurs une eau qui désaltère. Pour les amours, vous avez fait l'éternité.